Sa headlines kan mga barata, liwat na pagpaparehistro sa COMELEC nagpuon ngunya na aldaw. Duwang bagong matukaw na direktor kang Metro Naga Water District pinasumpa ni Alcalde Nelson Legacion. Rider ni motorsiklo, gadan matapos makabangga sa bus sa Banwanin Milaor, Camarines Sur. Naga College Foundation Basic Education Intramurals 2022 nagpuon ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Huli tada inadagos ang eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan liwat na nagkondusir nin registration ang COMELEC para sa mga bagong botante asin mapa-update kang sa indang record sa COMELEC. Ang detalyes naman aramon sa report ni Melvin Machado. Amay kasumagong aga ang mga residentes kang syudad kang Naga sa pagpila sa opisina kang COMELEC. Ngunyan kayang aldaw ang liwat na pagpapadagos kan pag-ako kan nasabing opisina kan mga maparehistro na bagong botante o mapa-update kang sadang records matapos na maoktaba ang eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon ngunya na bulan. Iba man ang sitwasyon sa opisina kang COMELEC sa Banwanin, Kamaligan. Mayo kaming inabutan na nagpipila para magparehistro. Paliwanag ni Ms. Shelito Ramos, Election Officer kang Kamaligan, Camarines Sur, bago ang postponement kan barangay asin SK election, nagkaigwa na sindanin pagpaparehistro kung kaya dikit na sana ang sadang inaasahan na mapasiring sa saindang opisina. Ako kaya, maski ako ang prediction ko dahil maruso ang Kamaligan. Kasi even before, bago kaning election, ready na talaga kami. Okay. So, ang mga maristrongon yan, day na kita dadag sa katong baguhan dahil meron na kami naka-ready ka itong sa scheme mag-18. Ginibumi na yan. Kaya ang ine-expect ko ngunya na malaog sa mong registration, bako ng araw ka ito. Para maakomodar ang gabos sa may kalakawan sa COMELEC, nakatalaan man magkondusiring satellite registration sa tracing barangay kang Kamaligan ang COMELEC. Araw ka ini, nagtaon naman ko ning schedule ning satellite registration para talaga, siyempre, kada aldaw may nagdadagdag ang edad. Baka igwa pa. Actually, meron kaming mandatory schedule kang satellite. So, hinihiling kong dahil mina-accommodate ka ito. O kaya sabi ninda, mag-go na lang sinda duman sa satellite registration. Mas maray ito. Matatapos ang pagre-rehistro kang COMELEC sa Enero taon 2023. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, apwera kan makakapartisipar sa eleksyon ang sarong rehistradong botante, magagamit man subot kay ni ang voters certification na sa indang pinagtatao urog na kung mayo pang nare-receiving national ID. Huli kay ni, importante subuot na perming updated ang mga impormasyon kan sarong botante sa opisina kan COMELEC. Sangon niyang kaya, in the absence kang ID ka, itong national ID, ginagamit pa ang samuyang certification. Kaya mas magayon na accurate talaga ang sa indang data na nakarecord sa Padagos pa sa mga bareta, duwang bagong direktor kang Metro Naga Water District pinasumpa na ni Alcalde Nelson Legacion. Ang kumpletong detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Kasihan nawa ako ng Diyos. Mismo si Alcalde Nelson Legacion kan syudad kang Naga nagpasumpa sa duwang bagong Board of Directors kang Metro Naga Water District na sina Engineer Chito Palmiano na marepresentar kang akadem asin dating Huwes Charina Ko. Sa mensahe ni Mayor Legacion sinabi kay ni nakampante siya sa presenting setup ka mga direktor kang MNWD. Kampante din po ako sa composition mo niyan kan Board of Directors kan Nawasa. Kaibanan si Engineer Imiterio Aman, si Mike Pawig, and of course si Gilbert. Lalong-lalo na tayaon po ang Acting General Manager Florencio Mongloso Jr. Kabaliman subod sa bagong angat ngunyan sa liderato kang MNWD asin mga konsumidores, iyong dagdag na taripa sa konsumo sa tubig. Alagad kumpiyansa ang alkalde na kaya ining pasanon ka mga konsumidor ng tubig matapos ang halawig na panahon na mayong umento. May nadawang pumali ako about water rate increase. Baaday na po yan maiwasan. Totoo na sa entire Bicol region and probably in the entire country,
Kita ko si pinakahababa. Tama, manager John. Pero ang rason kaya, ninhuli ta sa haloy na panahon, dahil kita nagpalangkaw nin taripa, nin tubig. Samantalang si iba, sige po. Matapos ang pagpapasumpa, nagkaigwaman ng closed door meeting si Mayor Legasyon asin mga opisyales kang MNWD. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Provincial Chief kan CIDG Camarines Sur pinagtawan in commendation kang Land Transportation Office matapos na makadakop ning subuot fixer. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Matapos ang pagkakadakop kan sarong lalaking nagpabisto nga fixer kan LTO, pigtawanan ni na commendation ang bagong tukaw na Provincial Chief kan CIDG Camarines Sur kasubagong aga. Sigon kay Glenn Mancera, ang Regional Operations Chief kan LTO Bicol, ang nasabing komendasyon na parte kan sedang pagpapasalamat sa naging lakdang kan CIDG sa pagkakadakop sa sospek na si JR Hernandez kan nakaaging simana. Nagkakaigwa pa man in internal investigation ang LTO Naga kung talagang mayong koneksyon na sa opisina ang nasabing suspect. Mayroon sa connection sa loob ng opisina, si kinawala niya pong burang or complainant, pinagkada niya lang talagang kwarta na mayong kapalit. Itong marinyo na mayong appearance, talagang day man yan pwede. So, sa transaction sa loob po kang office, mayo pa po kitang procedure na ang marinyo day malaog po sa office. Ngunyan sir, regarding po naman sa nangyari, may ginigibo po ang office ng internal investigation para po digdi sa opisina para may hiling ta kung allegedly sabi nga may manda siyang kaulay. Ang LTO nangapudan sa publiko na direktang makipagtransaksyon sa opisina, tanganing maiwasan na mabiktima kay na mga ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, rider ning motorsiklo gadan matapos na makabunggo sa sarong bus sa Milaor, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Padago sa mga bareta, mga empleyado na haloy nang nagtatrabaho sa lokal na gobyerno kang Naga asin mga nagretiro ng empleyado kan City Hall pinagtauanin onra. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Retiring last September 1, 2022 after 32 years of service. Ngunyan aldaw yung pinagtalaan kang lokal na gobyerno kang Naga para tawanin pagbisto ang mga empleyado kang lokal na gobyerno na 10 hasta 25 taon na sa LGU Naga. Susuk kay Mr. Allen Riondanga, pamayo kang City Event Promotion Information Protocols Office, obheto ka na sabing pagbisto, iyon na ma-inspirar si mga baguhan na empleyado asin mas mamotivate pasubot si mga empleyado sa saindang pagtrabaho. Ang ngunyan pong aldaw, pinagtalaan po kang syudad. Kang gobyerno lokal, natawanan ta po ni mga awards. Si mga long service awardees ta, so nagserbi ning 10 years, sagpod 25 years. Tangarik pong inot, ma-inspirar sa padagos, ma-inspirar si mga, lalo na si mga baguhan, na kaya palan magtinir sa serbisyo ning haluyan sa laog ng gobyerno in spite of the many challenges na inatubang sa pagserbi sa tuwi po mga namamanawaan. Urog na pong gayo kay puhan taman tawanan ning recognition pag-umaw sa serbisyo sa tuyang mga haraluyan na nag-serbisyo para padagos ko man na magtalubo, ma-motivate na ang sa kuya pala na pagserbisyo pinagkatawan ng ganan kan gobyerno lokal kang Naga. Inupakan man kang apodo na si Dr. Vito Borja, pamayo kang Naga City Health Office, uli kang sa pagre-retiro na sa serbisyo matapos ang halawig na taon sa paging pamayo kang Naga City Health Office. Importante man subot para sa sarong empleyado na tinatawan onra si panahon na pagserbisyo niya sa gobyerno. Kay puwanta pong tawanan ning pag-onra, mahalaga po iniyo sa samuya na mga empleyado na we are looking forward na ang saro pala na syudad pinagtatawanan man in importansya ang samuya mga pinagserbisyohan urog na po sa mga namamanawaan kag syudad ning Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, may kaparehong aktibidad pa sa maabot na petsa 16 kang presenteng bulan kung saan tatawan man subuot ng onra si mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga na nagretiro kan bulan na Nobyembre asin Disyembre. Kabali pa sa tatawan ng pagbisto iyo si mga empleyado kan syudad na may 30 taon na sa saindang serbisyo. Ini po day patapos may awarding ko po kita sa December 16. Digdi man tamang po unrahon si mga retirado para sa bulan ng Nobyembre asin Disyembre. Asin po si mga si mga nagserbisyo na yaon pa sa City Hall sa kudngunya ning 30 years onwards. Sa satuyang police report, rider ng motorsiklo gadahan matapos na makabangga sa sarong bus sa Milaor, Camarines Sur. Ang kumpletong detalles aramon taman sa report ni Jerome Breeze. Dead on the spot ang sarong rider nin motorsiklo matapos ang nangyaring aksidente sa pagultanin nin bus sa Kalabaan kan Maharlika Highway sakop kan Banwaanin Milaor, Camarines Sur pasado alas 9 ka Subanggi. Sa investigasyon kan Philippine National Police, nagluluwas naman tang pigobagtas kan na bus ang tinampo gikan na sa syudad ni Naga kan bigla nga makasabatan ang sarong motorsiklo na minamaneho ni Franklin Bulawa sa pigkukonstruhira na tinampo sa lugar. Rason tangani nga tulos ining bawian nin buhay ninhuli sa malalang tama na sinapo sa lawas kan na nasabing motorista. Dahil yung kalsada natin dyan, ongoing yung widening construction natin, ang functioning lang dyan, 2 lane lang po. So, isang lane papunta ng San Fernando, isang lane po na papunta dito sa Naga dahil yung widening expansion ng kalsada is butas po, malalim. Pagdating po dun sa lugar na pinangyarihan, according ito sa driver ng bus, bigla daw kumabig papunta sa direksyon niya yung motorsiklo. Nag-apply naman ng preno yung si bus, kaya lang si motorsiklo daw, according sa driver, dire-diretso hanggang sa buminangga dun sa
sa harapan na bahagi ng bus niya. Sa ngunya nagaigwa naman in pag-urulay ang pamilya kan nagada na rider asin driver kan bus matapos ang aksidente. Alagad ang PNP nangapudan sa publiko na maging maingat sa pagmamaneho lalo na ngunya nakapaskuhan tanganing maiwasan ang aksidente. Sa mga motorista natin, lalo dito sa dumadaan dito sa mga under construction na mga kalsada, medyo makitid ngayon yung kalsada natin. Mag-iingat-ingat na lang po, dahan-dahan sa pagpapatakbo, magsuot ng mga helmet, tapos sumunod sa yung tamang bilis lang po ng sasakyan. Basta isipin po natin na kapag sobrang nagmamadali tayo, doon tayo mas magmabagal dahil mas masyado tayong nadidisgrasya kung nagmamabilis tayo Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Oplan Ligtas, biyahe kan Land Transportation Office, liwat na i-activate ngunya na Pasko asin bagong taon. Ang detalye sa report ni Jerome Brice. Tanganing masyarto ng Salbado, ana mga motorista asin mga biyahero ngunya nakapaskuhan, magiging activated na ang Oplan Ligtas biyahe kan LTO sa Bicol. Sigun kay Glenn Mancera, inipartekan siya ng lakdang tanganing mamonitor ang mga bihikulo na nag-aagi sa Tinampo, lalo na ang mga gikan sa Metro Manila pasiring sa Bicol. By December 19 po, activated na isa pong Oplan Ligtas biyahe Pasko 2022. Ang LTO po yung agency manungod po sa traffic management and implementation ng traffic system law sa Tinampo po. So, i-ensure na sana maging safe po gabos na magbihero ta pauli din sa Naga asig si mga mahaling Naga man pasiring sa ibang lugar. Is po mapipenta kung ano mga major road crashes and mayo po kitang casualty or mga magkakaroon ng pamilya sa Tinampo, magkakaproblema. Parte pa kan programa ang pagsagibo ni na surprise drug testing sa mga drivers kan pampublikong bihikulo na ginigibuman sa mga terminal sa bilog na rehiyon. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, matapos ang 2 taon na dai nakapagkondusir nin aktibidad ang mga estudyante huli kan pandemya, excited ang gabo sa pagpuon kang Naga College Foundation Basic Education Intramurals 2022 ngunya na aldaw. Bago ang manlain-lain na aktibidad asin kaugmahan, nagkaigwa muna kan suwagong aga nin misa. Ang tema ngunya na taon ay ang reignite the spirit of camaraderie and solidarity through sportsmanship. Mga tugang 13 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan, ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV48 Naga Newsbreak.